Makanan ni lah, di rumah lah. Oi, kote-kote sae surang apo lah? Ko nanam ubi ah. Tolong ah. Kamu mode itu nanam ubi, eh? Iyo, mode itu urang biaso nanam ubi, cucuk-cucuknyo. Ado le pucuak ubi ka ditanan, eh. Iyo, kuan, eh, sikan mano? Sikan pai. Eh, bisuak kalau tarayek, eh, kecek inyo tek di. Idak, sikan pai ka tampek si E, si E doman, eh. Ka Jakarta? Iyo. Doman dek apo? Tak tantu dah, doman-doman itu nanti sudah mak e pai ka situ, ka Jakarta dah. Ai, kok ndak dek corona deh. Tu ndak pulang ya dah? Ndak, ndak ado pulang dah, pi bandara di lockdown mah, tutup, tutup. Di lockdown bandara kini? Nah, nu di lockdown, lockdown, datai wah. Lockdown. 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 Oh, lockdown nan saroman apo le lockdown ni? Ni tutuik, eh, sado kegiatan-kegiatan mah. Jadi jan nak baa nyo ndak pulang tu deh. Iyo. Menular ka awak mode iko sia. Ah, langsung menular ka awak neh. Nah, panyakik, nah. Ih, corona ko jan main-main le, Daji. Jan disuruah se sikan tu baliak biaso lah nyo di nan matu mati duo baranak. Jan tu ndak ado bini den lai dah. Ih, dicari lah bini cek lai. Ndak, den je sikan tu lah, nak ni, nak, nak, nak. Eh, bagora-gora panyakik ni lai. Eh, lah ujan paneh le ari Daji tu, Pak. Apo mah kok ujan paneh potang di, ado urang ka balantak. Iyo, nak ka masuak rumah, nak. Eh, bapo lah ka masuak-masuak, bawa-bawa masuak. Eh, lobek ujan ka Daji, pulang lu. Kau nak nama cubik lah. Papuk lah si Encik. Hah? Apo dah tadi? Eh, ujan lobek, ujan lobek, tampek si Haji. Yo, pocen apo le, Nek Daji? Eh, mano le ni? Pocen ni si Haji, kok talingo gudi yo pokak bona. Jadi kok mandi di agi kuan talingo di, dek manitiak iyo ka dalam talingo di, kok balimau di dah. Lai, lai, den saok talingo den jo plastik, den plastik. Balimau ka tadi, eh? Eh, ndak ado nan balimau tadi. Basah buah badan, eh. Pi pulang. Eh, iyo, iyo, apo lah? Eh, iko ado ka tampek sikan cana tadi mah. Ado nyo di rumah. Dek itu nak guagiah dah nak oleh-oleh kau di dah. Lah, iko kan duo gian. Untuak kau ciek, kau nan mano dek kau? Nan iko duo, atau nan iko ciek? Kok iko nyo iko duo buah, iko ciek. Oh, mode itu. Yo. Ado nan iko lah, den ado nan untuak puran pisang, den kulik kan, eh. Apo lah iko untuak puran pisang? Itu kan limo godang dek kau, eh. Eh, kau yo, yo totok kau nak. Apo dek kau totok dek? Iko lipo, lipo, lipo kau mah, iko lipo Bangkok kau mah. Lipo apo di tampek den lah sawah den iko liponyo. Eh, iko lipo kau mah ndak limo godang, mano iko limo godang dek kau, limo godang kau ndak bawa deko deh. Oh, di tompek awak putiah se lah nyo rorak bajaketek neh. Iyo, di siko mano ado di tompek awak ketek-ketek lipo nyo. Iyo, itulah dek kau. Ado ni yang apo lah dek den? Iko sae dek kau, iko. Nan iko duo. Sikan ado di dangau deh. Ka mano sikan ni? Ka Jakarta. Di angin, angin paneh siko, di sinan lah awak duduak, ah. Iyo, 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 pailah, pailah. Oh, nah den tarogak jo kau. Iyo, mangko den bohong kalian oleh-oleh. Iyo, dek itulah dek kau, eh. Eh, bagus kau. Iyo, angin paneh tadi ujan ari je kau. Iyo, ujan ari ndak bagora-gora. Kenapa lu kadang bagora-gora? Mano dek ujan paneh ujan lalu. Iko makan lipo deh kan untuak den nak. Woi, sikan nyo ndak ado Jakarta, cek den tadi. Iko bak apo teh, Lei? Anak e doman. Untuak den se lah sado le ka dek, ka sabanyak apo bona ka tamakan dek Daji deh. Untuak inyo den ni en tadi. Eh, dak bagai deh, kecek ang kok dilangkai tujuah langkah, dak ka konai ge, dak ado. Den cubo makan punyo gogo lo deh. Makan lah, makan lah. Koyo. Inyo jo pisau koyo. Sagodang iko lipo ko kui ko kecek samo jo lipo-lipo di siko ko, eh. Mama, mama niko, eh. Mama, mama niko, eh. Padahal yang sabuah nyo mah. Isi kokok, eh, mereka. Hanya nyo ni, ha. Iyo. Lah, ado den cubo lah, dek ko. Nah. Apo, so? Ko den baragiah ka kau lah. Ko den nagiah kau ko, ha. Jan kau sombong ka den lai lah, den nagiah kau, ha. Gunjiang-gunjiang je den ka urang. Masa den magiah kau tadi lah? Ah, punyo den tu punyo den, den magiah kau lah, eh. Bak apo raso, bak apo raso? Mak, cubo. Koreng ah. Entah, koreng, mak, den. Apo caro makan? Oh, iko. Kona-kona lah kau, ko den magiah kau, jan onge-onge kayak kau ko den. Iyo, mak, eh. Iko nyo apo nyo urang, eh, mak? Nyo buek apo? Nyo lockdown koba-koba. Den dapek kato-kato lockdown dari si Haji tadi. Lockdown, lockdown apo lah? Lockdown ni ditutuik sado, eh. Lobek den lockdown, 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 lockdown den ni. Den lockdown lah tadi kecek den. Kau cari den tadi kecek si Haji. Ih, ndak lockdown den tahu nyo. Apo den tahu, cek kau sibuk den tadi. Hah? Kau ciko den molek potang ni meh. HP den tu lah jadi bajua. Ndak. Iyo, bali baju. Foto maha tu nah. Tabonam ngan apo, tobek? Di mano lah kalau tobek-tobek, ka tabonam lah dek kalian. Aduh, mah, kami kan ka tobek potang ni, eh. Sampai kupa-kupa godang ni, eh. Ih, kalian maha tu mah, agak 100 oleh dapek baju kalian dek, eh. Indak obek dek kami ndak mall-mall mode apo di dek tu yo. Pandai-pandai kami lah. Dia padi asal, eh, tahu, tahu, tahu. Nah, bang. Tahu kau ndak? Si Bungkok. Apo, eh? Kan tibo baralek den potang dek kau mah. Ha, tu. Deh, nyo maambiak samba banyak sapi dia, dia umua 5 taun, 6 taun, 7 lah dia. Apo deh, country? Hei, ndak country deh. Apo teh? Banyak nyo ambiak sapi dia ni. Ado ayam kecap, ayam bumbu, ayam apo, pokoknyo sado lah nyo latak di situ dek kau nah. Banyak. Jajo leh. Soboi-soboi nyo dek urang. Ni urang ka rumah kau? Iyo, tu ado cek lai urang tolong arek den ngecek patang nak, ah. Ah, nyo maambiak gulo-gulo bakawik-kawik kecek urang. Itulah ni. Gulo-gulo den maambiak. Ah, tu bapo cubo nak tu bogok ni kok gulo-gulo nyo ambiak sado, eh. Eh, itulah kecek den. Kurang api den kecek nah. Eh, iyo nak bagai dek bogok, makasih lah tibo deh. Nyo ka pai jalan-jalan keceknyo, ka nyo pai ka sinyak, ka inyak kan nyo di Padang ceknyo mah. Main-main keceknyo. Heeh. Tapi dak tahu dah mano sabonta sajo. Sabonta sajo didanga kau nyo. Oi, makan, ai, makan banyak-banyak. Makan banyak, samba ambiak. Kok jadinyo go kado? Ambiak den, den, 20 kosong dapek potang, den kan inyo deh. Inyo neh. Bogok ni gaya se nan kayo deh, padak piti gak sarimiola ndak ado tu deh. Iyo, aduh, 20 kosong ciek potang deh, tapi ado barisi deh. Iyo. Itulah deh. Iyo, inyo deh raso neh. HP den babunyi dah. HP den babunyi. Halo? Oh, Mbak Titi. Iya, ada apa, Mbak? Oh, baik. Kabarnya baik. Mbak gimana nih kabarnya? Apa? Oh, arisan yang 20 juta. Heeh. Iya kan, kemarin aku udah bayar 2 juta. Iya, heeh. Terus? Apa? Kurang satu lagi. Satu lagi. Kalau teman aku nggak ada kayaknya, Mbak. Iya, maklum lah ya, Mbak, ya. Di sini kan di kampung. Nggak ada orang di sini punya uang kayak gitu. Apalagi mau arisan 20 juta kan. Nggak ada. Di kampung ini cuma aku kok, Mbak, yang kayak gitu. Teman dekat aku. Eh, alah, Mbak, Mbak, teman dekat aku mana mungkin, Mbak, cari nak makan buat sesuap nasi aja susah di sini, apalagi ikut jula-jula, eh, jula-jula arisan 20 juta. Heeh. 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 Ah, iya, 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 iya. Ah, nanti, atau gini aja, Mbak. Itu kan ada slot satu lagi. Ah, biar aku aja yang ngisi nanti, tapi isi atas nama suami aku aja, iya. Berarti aku dapat nanti 40 juta kan? Heeh. Ah, iya, iya, iya. Iya, double-in aja nama aku, tapi pakai nama suami aku satu ya, Mbak, ya. Ah, iya, Mbak. Makasih, Mbak, ya. Aduh, oke. Heeh, heeh. Nanti saya transfer aja nanti uangnya. Iya, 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 iya. Heeh, heeh. Makasih, Mbak. Kawan den. Iya. Kawan den di situ dek ko. Iya. Acak kawan den di sini dek ko. Dompet dah tombah-tombah. Ni ka julo-julo 20 juta. Itu dah ado den kecek ka ko deh. Den poi lu deh, den dalam batanak ado, den yu payah, boreh nak ado. Mancari sasuap nasi di payah. Laki dalam makan, den poi lu deh, makasih deh. Iya, iya, iya. Iyalah. Iyo, ni ojek siapo lah numpang di ojek dia. Elok, Dik. Iyo. Adik, diam. Aduh, kok si Bogok gini, ye? Den nak piti ni, weh. Urang ni lah mintak julo-julo ko. Den surang salah piti si Bogok sabontak. Kona-kona den kecek si Gadi dia. Wih, sabansek apo nah iduik den di mato, eh. Dulunyo bansek lo koknyo. Mantang-mantang dapek laki korojo di bank. Mungi-mungi kaya. Nak cari makan punyo ko deh, atau pun cari anggo. Ko deh makan se lah. Hah? Kacang miang. Caliak kau gadih. Den agiah kau kacang miang. Ado panggolanyo lansuang, iko rasoki den untuak mangarajoan si Adi ni mah. Dia dah kau. Raso ndak kau? Ha, nak kata-kata kau sado arek yo. Ha, mati kau. Deh, lai kok ado si bongkok deh, deh. Apo den kecekan deh, eh? Deh, den kecekan salah manyurang pitih untuak buka usaho nak, ah. Usaho apo? Eh, sumbarang lah usaho apo salah. Eh, lai ado nyo manjuluk-juluk apo tu dia. Deh, untuang salah bisa ko, deh, tu juluk-juluk urang apo kok lah, ya. Deh, pribadi juluk-juluk kan, eh? Assalamualaikum. Salam. Eh, pulang ah. Iyo. Apo nan bajuluk ih, ha? Nyo juluk saus ah. Saus lah tuo kah? Iyo, lah banyak nan tuo. Apo kaba lah? Ah, ado deh. Ko ah. Apo caro den mangecekan ka nak ah? Cen saya lah. Eh, den ko manyurang pitih sanak yo. Manyurang pitih? Iyo. Untuak apo dah? Eh, den ko buka usaho. Buka usaho apo? Eh, ko buka butik-butik ketek-ketek sajo. Butik-butik ketek? Barapo kau nyolang dah? Eh, agak-agak 2 juta sajo, bara dah 2 juta? Iyo. Deh, den 2 juta ni campak-campakan sajo dek den dah. Iyo, kok ni kok campak-campakan ni, agiah lah ka den gitu ah, den. Beko anggap se investor ka den 2 juta. Ah, ndak bitu dah. Bagi beko. Ah, ndak bitu dah. Kau kan buek butik nak, ah, den investor se den ka kau 5 juta. Ah, jadi, jadi. Ih, cubo kok iyo lah kalain, Pak, den. Cubo, cubo. Iyo, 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 iyo. Ah, den investor se 5 juta. Ko den transfer se di apo? Ah, jadi, jadi. Beko den agiah nomor rekening. Nomor rekening udah den agiah, beko den ado rekening, den. Tapi den rekening, rekening. Ko den transfer se ko. Ah, jadi, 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 jadi. Deh, makasih deh ya. Jadi, beko den agiah bungo, beko kalau berkembang usaho den mah. Kok sukses nyo agiah bungo ka den. Eh, tenang lah, investor tu samo tahu sih, nah. Iyo. Ha, kok doso ya? Raso ko gadih, rasoki ko dak kamano-mano dah. Iyo, iyolah. Urang main ke sida lah, sojik, sojik, sodara lu, ah. Nah, deh, iyo, deh, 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 deh. Aduh. Hai. Hui. Mano, ah? Ndak ado tu baliak tampek si Bogok tadi, ah. Don nantan lo lele steknyo ko taronga le dinyo unjang-unjang le. Oh, nak ke. Apo dah baliak, apo dah tingga, ado dah tingga. Iko ah, mantan oleh-oleh ko kawah. Hah? Oh, iko nyo agiah kawah. Bisuak ka tarayek, kecek inyo tadi. Ari ujan, nah. Apa? Mano lo den nyo kuciang dek si Haji, den dari dak kau si Haji ari. Tiga. Mano lo den nyo kuciang, ko talingo ko tu yo curiak bona. Akak lo, Rina. Dari akak lo mano ari ujan, deh. Dek, ih. Ngapo, Pak? Tiga. Mano ado den nyo pocin si Haji? Ko talingo ko dio tokak bona. Tu, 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 tu. Tapi kan tu indak, nak salah nampil, salah satu. Eh, kok ado kato baisikan, cak? Nah, kok ado, kok ado, cak? Tu, tu, deh. Ai, kan tu, cak. Kok ado mano, kok? Mano yang ciek, kok ado, kok ado, kok ado. Ciek, ikon, ikon, ikon. Iyo. Kok ambil dua ya, dua je lah. Iyo. Raso topik pintu. Macam ni, weh.